Di malam lah surang balanjo. An, ale-ale ko bara, Cian? Oh, ale-ale, ale-ale tu 1.000 ciek tu. Oh, 1.000. Tadi deh. Ko bara, Cian? Oh, tu Yakult tu. Kalau Yakult tu 3.000 ciek tu. Maha lai. Iko sakarang ko 3.000 ang jua. Ko 1.000 ang jua. Ang alua-alua den manjaga ko. Ma ado den maaluang. Emang sagitu hargo mah, Dang. Di ma-di ma nan bali sagitu hargo mah. Ang jan ado alua-aluan. Ado nacok mambali kuak 2.000 hargo ciek. 2.000 di ma dapek, Dang? Kalau ka pabrik kan bali yo dapek 2.000 tu mah. Tu biaso mah lah, Yang. Tu kareh, Dang. Tu baa, Diang? Tu baa, Dang, kicang takuik den. Waang manjua barang sadolah maha baru ah. Waang dia. Manga baja baduo. Waang ado alua-alua, waang maha lah ko. Waang paluang ko. Kami yang manga baduo kan? Am salah baduo. Payo tu mangaleh malu-alua manturi, Bang. Di ma urang maluang? Ang tu nan pakak, emang sagitu di ma-di ma hargo, Dang. Tanang, tanang, tanang kan. Am salahnyo. Yakult sakarang iko nyo 3.000. Ale-ale sajangka 1.000. Tu kan alua lah den, Bang. Di ma den malua, Dang, yo? Emang di ma-di ma Yakult tu emang 3.000 hargo mah. Woi, Pami, emang sagitu haragonyo, di ma-di ma nyo ang balanjo emang 3.000 haragonyo. Baa kok lah baduo se maluan ko. Tadi si Paran malua, kini Bang lah malua ni lai. Woi, ndak bisa dikecek nang do, Pami. Malawan nang bantuak nang ko.